Hayibuthi uba ngabe ungavula apha kodwa futhi umpostile uPawulos nina naqiniswa ngokholo zekuthi kwizinto zonke bhuti owaqiniswa ngazo sizozidrayina futhi umpostile uPawulos naqiniswa nina ngokholo ngoba uyaze kakhulu umpostile uPawulos indaba yokuqiniswa ngokholo ngoba unompostile uPawulos wabanekelwa kumakefa aseDamasko waguquka umpostile uPawulos waqiniswa ngokholo kodwa phambi koba ngaba ukholwe uzaliswa ngumoya oyingcwele naqiniswa ngokholo mama safuna nje abantu abathi bantwana bami nisondele ndicela bobawo bam nani bomama nisondele ngoba into esizisileyo kule ndawo okanye kwezi strato sizisa ukholo sizokuthi kuni nokuba iimeko zithini kodwa ze niyazi into bangabana naqiniswa ngokholo ndakandude into endibangela into bangabana ndime kule ndawo ndiphazanyiswa ukubona kuphithizela kwindawo yaseZola siza kuthandaza sigildazi kule kona kodwa saqiniswa ngokholo bazali ukuba ngabana liqondi into bangabana saqiniswa ngokholo sizokushiya ukholo kwezi strato ndizokunimema ndisithi sondelani ukwenzela into bangabana ukuyethela kwaba bantwana kwezi strato zekuthi emveni kokuba sigqithile apha niqiniswe ngokholo siza kuthandaza ndicela nisondele bazali bam sizokuthandaza ndicela nisondele sizokuthandaza ngoba ukholo mamam saqiniswa ngalo nokuba imeko ingangathi namhlanje ukholo enaqiniswa ngalo uThixo akekho ebomini benu kodwa into esizisileyo sizisa into ethi bazali ukholo enaqiniswa ngalo lulo olulisilisileyo cela nisondele